তাৰ কাৰণে মই ধন্যবাদ জনাইছোঁ মিচিং réngamém, যে যিটো প্ৰস্তুতিৰে আমি আগবাঢ়ি গৈছিলোঁ, যিটোৰ কথাক লৈ আমি ngoluk Sixth Schedule সংগ্ৰামটোক আগুৱাই নিছিলোঁ, সেই Sixth Schedule সংগ্ৰামটোৰ যিটো মজিয়াত শেষ, অমিত শ্বাহজীক বা গৃহ বিভাগত সমাপ্ত হ'ব, সেই গৃহ বিভাগৰ সমাপ্তৰ দায়িত্বত থকা গৃহমন্ত্ৰী উপস্থিত হোৱাৰ দিনাখন আমাৰ মিচিং réngamé bím boríksuyé émnam agom so tatpasula, ba érém édé উৎসাহেৰে আমাৰ ভলণ্টিয়াৰ সংগঠনৰ কৰ্মকৰ্তা, জ্যেষ্ঠসকল, TMPK, MMK, Mimé Kébang আৰু opín kébalok মুৰব্বীসকলে যিটো জোচেৰে আজি আমাক এই মিচিং ইয়ুথ ফেষ্টিভেলটোক আদৰি ল'বৰ কাৰণে গাঁৱে গাঁৱে কাম কৰিছে, তাৰ কাৰণে মই ধন্যবাদ জনাইছোঁ। এইটোৱে মোৰ স্পেচিয়েল বুলি ভাবিছোঁ মই এইবাৰ। Ngo médak definitely এইবাৰ extra ainé dojigém ngolu tatpayé. Mising D News kala dunam légangé takam Mising réngamém asin aséngko asé líkdung. Ngo Thomas Pegu, Mising D News lokpé takamém kumpasudung. Silo ngo dung Bogibeel Kareng Sapori. Kapila dun émyémílo appéné 15, 16, 17, 18 January do íyíng nané Mising sísang gídí sípí ager tarungém so iyé, dok légangé sé bojerungko monin inin sunam ager tarungém ngolu kapadung. Édémíng silo Mising D News léngkan kapé gídung, 15, 16, 17, 18 January do ager taru dok légangé bojerungko so monin inin supénam ager tarungém gerladung. Édémíng silo nolum takamém édé longé do oko oko ager tarungé duyeji, édém bulum sin silo luposuyé Mising D News lo, odokké sé oko oko monin inin sulluji édém sin ngolu léngkan pamna nolum takamém ngolu. Bogibeel Kareng Sapori so ngoluk supakké sinyingké Mising sísang gídí sípí ipéko jega so bojerungko monin inin suladung, sé murong ukumém monin sudung, ngolukké ager gerné opé kangkanopé monin inin sudung, boje longéko kamabo, aru 10 din kopé duda, jihetu lopi kopé so ager tarungém geryé, íyíng nané Mising sísang gídí sípí so lopi kopé so taniyé gíkumsuyé, gathering yé, bangke bangke lokké, mongke mongke lokké, bojerungko taniyé gíkumsuyé, odokké 18 January do Griho Montri Amit Shah bísin gípuyé, odo longé do bojerungko 2-3 lakh kopé taniyé so gathering yé, dok légangé ager gerné opé, agerém kangkanopé bulu gerladung, sé tasé kokki, murong ukumém, ía kokki, dibang kokki, moné opé moladung, bulum sin ngolu ajjoko luposuyé. Tasé kokki kangkan kayumpé ukum kírí sém moladung, sé murong ukumém dak, aru sém keidin ko lagiyén kai? Bojeko lagimabo, কাৰণ 2-3 দিনত complete হ'ব। Séwo dudan ne aru dudan mokonam? Séwo ngolukké dubo baru, sé okol murong sém ngolu modung. Bag bag sudak napénga? Agké bag bag pé dung baru. Bale rikong ké ba ganggé dé. Bal ganggé sé murong. Démé ngolu talé tém sin ajjoko léngkanyé, sehetu bojerungko murong, ganggéng, rok dungko ukum, minom ukum dékko dung, appí dém to léngkan nama. 15 tarik dokké ngolu kapayé, ngolukké camera person ajjoko talé tém léngkan biyé, sé hol murong ukum, sé odokké bale rikong ké ba ganggéng. Édémépé sé traditional house, ngolukké traditional ukumém bojerungko molík namém ngolu kapadung, Mising D News lo ngolu léngkanyé, odokké ngoluk migom opém sin ngolu sok ager gerbomla ager kanggabla duné opém sin ngolu luposunam ager tarung. Bogibeel Kareng Sapori sok íyíng nané Mising sísang gídí sípí ager taru sém kangkanopé moin inin sula dung, so kangkanopé odokké ngoluk keralo supak kini kébalok kébang abu, Tilok Doley sir bí ngok lédulo dung, bíkkolo ngolu doying ajjoko tatpoyé, sinyingké sé bojerungko inin monin sudung, agotké youth festival dém nyam, aru ngolu kapaya dung, special sinying okko duyén ba, sinyingké sé youth festival sok doying? Special tu ngolukké proti bosor doi dudak. Kiyonu émyémílo ngoluk Mising Youth Festival dém ngolu raijé bidum sukunam amal kokki ngolu ido. Sobotকৈ special কথাটো হ'ল silok longé som, je ngolu raijé lok, ngoluk sok banan légapé, Mising Youth Festival sém inam légapé ngolu jitu ngolu মূলধন লাগে, ngolukké 8000 ngolukké delegation আহিব। আৰু সেই 8000 delegation supak selection camp আঞ্চলিকে আঞ্চলিকে চলি আছে। আৰু সেই delegate আঞ্চলিকৰ পৰা ngolu জিলা ভিত্তিত ngolukké selection camp হ'ব। আৰু এই জিলা ভিত্তিতké final gela hopé gíyé 8000 ko. To édé 8000 ngolu ko konéng kídídém boríksuna 8000 delegation, 1200 ko ngolukké আপোনাৰ édé volunteer, odokké ngolukké central milai mili total ngolukké delegate 4 din ko duyé so 10,000 ko. To édé 10,000 volunteer kídídém ba ngoluk delegation kídídém ba ngoluk central TMPK, MMK, mimé kébang takam kídídém ngolu boríksunapé jitu ngolukké donam tínam bebosta lagidagji, édém ngolu do:lulok langkumsudo. Jene egém doboyé, egém do:lungé bibéyé. Porogém doboyé, porogém sin do:lung bibéyé. Ambíném lagidak, ambíném sin do:lungé bidak. Odokké ngolum oyingém lagidak, oyingém sin péret, patur pora আৰম্ভ কৰি sob do:lungé ngolu langkumsugela ngolu sé youth festival ém patidon. So, sinyíngké sobotke special agom dé hol, সেইকাৰণে ধন্যবাদ জনাম মই noluk through di, je ngolukké sé ager langkumsunam ager sé ngolukké আঞ্চলিক আঞ্চলিক idak, আৰু প্ৰত্যেকটো আঞ্চলিকে supak ngolukké ambín langkumsunam agerém geldu, ía langkumsunam agerém geldu, no kabék dupé, ía iyat 20,000 ko iyam প্ৰয়োজন, édé 20,000 ía dém ngolukké supak 12,000 ko use la dubo, আৰু এই 12,000 dém ngolukké আঞ্চলিক আঞ্চলিকে বিভিন্ন পৰ্যায়ৰ পৰা ngolukké collection কৰি আহি ইয়াতে জমা হৈছে। আৰু important agom dé hol, এইবাৰ édém TMPK, MMK, mimé kébang idungai. Sinyíng ngolukké ménggésunam Bhuban Pegu migom, ménggésunam Pramananda Sainge abu, Mising Autonomous Council lo éddíko EC, GM duji. Ngolukké panchayat president, councillor éddíko party level lokké duji. Takam gídumsula sé ager sém gerdumsudung. Dok légang ngo already social media through di ngo bulum ধন্যবাদ জনাইছো। Noluk through di ngo তেখেতসকলক মই ধন্যবাদ জনাইছো। Sobotke special kam ngokképé এইবাৰ, je sé ager sém gerdumsunam ager sém TMPK, MMK idungai langkumsudungai. Sém ngoluk abín opé kídí sin TMPK ex president secretary, TMPK lok প্ৰাক্তন ngolukké জ্যেষ্ঠসকল, তেখেতসকলেও ngolum sinyíng idumsunam ager dokki ngo noluk through di ngo ধন্যবাদ জনাইছো। Ngo médak émpéi ménying kérémpé aiyaruye এইবাৰ, যিহেতু অমিত শ্বাহ এইবাৰ sob gíyé. Ngoluk original jitu manam mimak, Sixth Schedule mimak dém, mala konnong 25 December do ngolu Amit Shah ji ko lédulo tetka, aru Amit Shah ji ko lédulo tetdorom, mala Amit Shah bulu ko confirmation koka je no ngoluk Mising Youth Festival gíbéyé émna, bí ngolum final dise je bí Mising Youth Festival 18 তাৰিখ do উপস্থিত থাকিব। তো এইকাৰণে এইবাৰ যিটো উৎসাহেৰে আমি কৰিব লাগিছিলে, প্ৰত্যেকটো গাঁৱত ডাবল উৎসাহেৰে এইবাৰ ambín tulinam, oying tulinam, আৰু লগতে Amit Shah ji ké gídorom ngolu 2 lakh ko ngolu Mising taniyém gíkumsunam agomém lutagai. Aru édé gongnam ager kídídém sin এইবাৰ takamé gokdumsubidung ngoluk abín opé. তাৰ কাৰণে ngo ধন্যবাদ জনাইছো আৰু মিচিং réngamém ধন্যবাদ জনাইছো। প্ৰত্যেকটো মিচিং réngamé 1 kg ko tagai amín 3 kg, 4 kg, 5 kg kopé ngolum bidumsunam agerém ngo kabékla dung social media through di. আৰু social media through দি প্ৰত্যেকটো গাঁৱৰ মানুহে নিজে নিজে আপডেট কৰিছে যে Mising Youth Festival dok légang ngolu ambíném bidung, Mising Youth Festival dok légang ngolu oyingém bidung émnam kídídém bulu update কৰিছে। Sinyíng এটা ভাল বিষয় মই আপোনালোকক জনাব পাই সুখী হ'ম। Delegation 10,000ৰ ওপৰৰ NC, ওপৰৰ আৰু gíballa. Amit Shah ji bí 18 তাৰিখ do gíyé. 17 তাৰিখ dobo ekdom Dayang Tengari Sarupathar lokké, Jiyaborloi bokké, Golaghat ngolu ekdom ngolu Bongkual bokké, ngolu একেবাৰে Jagun tokké, Omorpur tokké, ngoluk যিবোৰ Amit Shah ji mé kangkapé gíyé ba so present kapé open session do gíyé émna kídí 17 তাৰিখ dobo gípíla so ngoluk do:lung kídí so yupko ko maté émna ngom bulu আবেদন কৰিছে। মই তেখেতসকলক জনাইছো, definitely ngolukké sé boríksupé émna, ngolukké উজনি মধ্য Sisina বৃহত্তৰ Sisi Tongani area আছে, bulum boríksupé émna ngolu ready la dung, আৰু প্ৰত্যেকটো érangém ngolu lupatak একটা একটা era do পাঁচজন 10জন ko yupbola apiném doboyé émna ngolum sé do:lung raijé ngolum lupadung. তাৰ কাৰণে মই ধন্যবাদ জনাইছো মিচিং réngamém, যে যিটো প্ৰস্তুতিৰে আমি আগবাঢ়ি গৈছিলো, যিটোৰ কথাক লৈ আমি ngoluk Sixth Schedule সংগ্ৰামটোক আগুৱাই নিছিলো, সেই Sixth Schedule সংগ্ৰামটোৰ যিটো মজিয়াত শেষ, অমিত শ্বাহ জি বা গৃহ বিভাগত সমাপ্ত হ'ব, সেই গৃহ বিভাগৰ সমাপ্তৰ দায়িত্বত থকা গৃহমন্ত্ৰী উপস্থিত হোৱাৰ দিনাখন আমাৰ মিচিং réngamé bím boríksuyé émnam agom som tatpasula ba édém édé উৎসাহেৰে আমাৰ ভলণ্টিয়াৰ সংগঠনৰ কৰ্মকৰ্তা, জ্যেষ্ঠসকল, TMPK, MMK, mimé kébang আৰু opín kébalok মুৰব্বীসকলে যিটো জোচেৰে আজি আমাক এই মিচিং ইয়ুথ ফেষ্টিভেলটোক আদৰি ল'বৰ কাৰণে গাঁৱে গাঁৱে কাম কৰিছে, তাৰ কাৰণে মই ধন্যবাদ জনাইছোঁ। সেইটোৱে মোৰ স্পেচিয়েল বুলি ভাবিছোঁ মই এইবাৰ। আৰু ইয়াত কনষ্ট্ৰাকশ্যন চলি আছে, সেইবোৰ আমাৰ ভলণ্টিয়াৰ ইয়াত, silo volunteer ukumém gíyangka koyo ajjoko agote. আমাৰ যোৱাকালি আমি ভলণ্টিয়াৰৰ মিটিং কৰিছোঁ 1 তাৰিখৰ দিনা। আমাৰ 1200 ভলণ্টিয়াৰ ভিতৰত 70% ko volunteer mélo gídagé 1 tarik aje, pila ajjo kom kang, কিন্তু 700-ৰ ওপৰত কেম্প কৰিব। তো 700 ngoluké volunteer যোৱাকালি আমি 1 তাৰিখে মিটিং কৰিছোঁ আৰু নৱবৰ্ষৰ দিনা গোটেই সমাজ ব্যৱস্থাটোৱে পিকনিক খাইছে নতুন বৰ্ষক আদৰিবৰ কাৰণে। কিন্তু আমাৰ ভলণ্টিয়াৰ ডেকা, আমাৰ নতুন প্ৰজন্মসকলে কিন্তু যোৱাকালিৰ দিনটোত পিকনিক নোখোৱাকে এই জাতিটোৰ সংগ্ৰামত তেখেতসকলে এই দিনটোক উৎসৰ্গিত কৰিছে। তাৰ কাৰণে মই সেই ভলণ্টিয়াৰ বা সেই নতুন প্ৰজন্মকো মই ধন্যবাদ জনাইছোঁ। Ngo médak definitely এইবাৰ extra ainé do:jigém ngolu tatpayé, ainé bosorko ngolu gípadtak, 42 বছৰ পাছত প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে গৃহ বিভাগৰ ওচৰত আমি ngoluk মুভমেণ্টটোৰ শেষ আলোচনাটোৰ, শেষ আলোচনা, aru alochona pénam kamabo. প্ৰক্ৰিয়া এটা, নিয়ম নীতি এটা চলি থাকিব, যিহেতু apéné সময়do এটা মধ্যস্থতাকাৰী চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টে গঠন কৰাৰ কথা অমিত শ্বাহে নিজে আমাক জনাইছে। আৰু সেই মধ্যস্থতাকাৰীৰ ওচৰত আমাৰ যিবোৰ দাবী, আমাৰ যিবোৰ কনচেপ্ট আছে, যিবোৰ ছিক্স শ্বিডিউলৰ বিষয়বস্তুবোৰক আমি আলোচনা কৰিব পাৰিম, তো সেই কামটো আমি সম্পূৰ্ণ কৰিব পাৰিম অনাগত দিনত। তাৰ কাৰণে এই দিনটোত অমিত শ্বাহজীক আমি আদৰিব পাই, কাৰণ 1966ত ইন্দিৰা গান্ধী আহিছিল বুলি আমি শুনিছিলোঁ, কিন্তু এনেধৰণৰ মিচিং জাতীয় অনুষ্ঠানত প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে গৃহ বিভাগৰ এটা দায়িত্বত থকা মন্ত্ৰীয়ে ভাৰত চৰকাৰৰ প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে আমাৰ ইয়ালৈকে উপস্থিত হ'ব। তাৰ কাৰণে আমি উৎসাহেৰে তাক আদৰিবৰ কাৰণে প্ৰত্যেকটো গাঁৱত কাম কাজ চলি আছে। তাৰ কাৰণে মই প্ৰত্যেকটো গাঁৱক ধন্যবাদ দিছোঁ আপোনালোকৰ জৰিয়তে। Odokké ngo médak আপোনালোকেও আমাক সহযোগ দিব বুলি আমি গম পাওঁ। প্ৰত্যেকটো কলা কৌশলী, প্ৰত্যেকটো এক্টৰ এক্ট্ৰেছৰ পৰা আৰম্ভ কৰি YouTuber, content creator, ngoluk soné, maksong soné, oimoné, ngoluk abege dup, oimoné lokké আৰম্ভ কৰি সকলোৱে সকলো স্তৰত প্ৰিপেৰেশ্যন চলি আছে। আৰু সকলোকে মই পুনৰবাৰ ধন্যবাদ কৰিছোঁ। আপোনালোকৰ জৰিয়তেহে আমি এইটোক ছাকচেছ কৰিব পাৰিম। আৰু নতুন প্ৰজন্মৰ কাৰণে এইটো ইউথসকলৰ কাৰণে কৰা, আৰু ইউথসকলৰ কাৰণে কিয় কৰিছিলোঁ আমি 1996do, সেইটোৰ কাৰণেই কৰিছিলোঁ যে ngoluk ko konéngé যাতে বিশৃংখল সমাজ ব্যৱস্থাৰ পৰা আঁতৰি থাকি এটা শৃংখলাবদ্ধ সমাজ এটা, জাতিটোক গঠন প্ৰক্ৰিয়াত বা ngoluk কালচাৰটোক ngoluk dulot daglot কৰি এটা শৃংখলাবদ্ধ সমাজ এটাৰ দিশে আগবঢ়ুৱাই নিয়াৰ কাৰণেই ngolu sé Mising Youth Festivalém গঠন tagai আৰু তাৰ এটা কাৰ্যকৰী ৰূপ আমি দিব পাৰিছোঁ এইকেইদিন বুলি মই নিজকে গৌৰৱান্বিত আৰু নতুন প্ৰজন্মক মই ধন্যবাদৰ পাত্ৰ। Sin asangko asé líkdung, ngolukké Takam Mising Porin Kébang lok kíní kébang abudé ngolum kangkanopé doyingém lubito, arorupé réngamé rélakpé lenpayé, sinyíngké sé íyíng nané Mising sísang gídísupé, Bogibeel Kareng Sapori so kangkanopé inin monin suldung. Ngolu léngkanto koyo, ager kídídém sin léngkanto, édémíng nolu takamé Mising réngamé, so 15, 16, 17, 18, 4 din kopé, so lopi kopé iyé, 18 tarik longédo Grihomontri Amit Shah bí gíyé émdak, takam Mising réngamé sin gílangka émna ngolu takamé Mising D News lokké lupa líkdung sa.